He tākuta i noho nei hei papa ki a Tūpae Whakarongo Wānanga i ngā wiki nei, engari kua hoki te tākuta o Murupara, a Tākuta Bernard Conlon ki te mahi, whai muri iho i te whakatārewatanga ōna i tana mahi, i tana kaha ki te tuku i ngā horihori mō te kano ārai kōwhiori ki te hapori. Hei tā tētahi kaiārahi Māori o te hapori o Murupara, nā te tākuta nei i noho whakaraerae ai ngā whānau o te hapori ki te ngau a te urutā, ā, e karanga ana ia kia whai wāhi mai te Manatū Hauora Māori hou ki tēnei kaupapa. Anei rā a Tāroi Black. Ko te hokina mai o Tākuta Bernard Conlon, kua whakahouhia tana raihana ki te whakarato e Te Kaunihera Rata o Aotearoa, kāre he ture. I kī atu a Tākuta Conlon ki roto i tētahi reta ki te hapori o Murupara, i tutuki he whakatau ki waenganui i te Kaunihera. E 2 marama ki muri i haere atu ahau ki Ruatāhuna, tētahi o āna wāhi mahi. Nui nā māharahara kei waenganui i te huna pākeke o tēnei wāhi. Koinei tētahi o nā kaiārahi o te hapori i kōrero mai ki a mātou, ā, kei te mau tonu ia ki tōna ake tū mō nā rūkahu e pā ana ki nā rongoa mate urutā. Ehara i te mea kāre au te tautoko e wana kia hoki mai a ia, Engari kāre au i te tautoko i ona i nā whakaaro i putaina e ia i te wā o te mate urutā nei. I rarona whānui tēnei take mōna e āki ana ki nā tamariki me nā wāhine kei te hapū mō te whiwhi i te rongoa Pfizer. Nāna hoki te kī he ira whakamate te Pfizer i runa i te whārani pukamata a te Kaunihera Rata. I te Poutū-te-rangi kōrero ahau ki a Tākuta Conlon i te wā i pānia ia ki te mate urutā, me tōna kī ake ka kore te rongoa kano ārai e whakaora i a ia. There is no clear pattern that the vaccinated do significantly better than the unvaccinated. Ka puta te whakatūpato ki te katoa mō āna rūkahu. E ai ki te Kaunihera Rata, ka whakawātia ia e tētahi rōpū motuhake me te māharahara o te hau kāina inā ko ia anake te tākuta nō reira. E tino tautoko ana ahau i te uepū kotahi anō ka tohua, arā e kīia nei ko te Māori Health Authority, ā, kai te mihi atu ki tēnā uepū, ā, me te mea anō kai te mōhio au he hou tērā uepū, ā, kai te tatari kia kitea wana mahi i roto i ō tātou hāpori, nā reira te manaako pea mā tēnei uepū ka kitea he tākuta anō ki waenganui i a tātou. Kua toro atu a Te Karere ki te Manatū Hauora Māori mō tētahi whakautu. Darryl Black, Te Karere.